Long live! Bubagra long live! Long live, long live! Chini Tipra Mothani banner o phainai rokno phai kaham. Phai kaham, phai kaham. Chini Bubagrani loge nukhung kwrwi phainai rokno phai kaham. Phai kaham, phai kaham. Bubagra long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! Bubagra ki! Jai! Tipra Motha ki! Jai! Long live! Bubagra long live! Long live, long live! Chini Tipra Mothani banner o phainai rokno phai kaham. Phai kaham, phai kaham. Chini Bubagrani loge nukhung kwrwi phainai rokno phai kaham. Phai kaham, phai kaham. Bubagra long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! Bubagra ki! Jai! Tipra Motha ki! Jai! Bwskangni chongbarino naharwi bodol bodol tabuk kaisa bodol tei kaisani bodol bana romlaimani mangpili eba koktwma kasai tongo yang yangni. Bwskangni chongbarino naharwi tabuk joining panda kwrwng kwrwng thaio khlaijagwi tongo. Abaikheno bodol bodol bubagrano kha phurnairok tabuk Tipra Mothani bana romlai tongo. Abaikheno kubuni bodol yakarlaiwi tini haino hai East Bondorima Parao Damchora Jompui constituency bai khopjak o kamio kubuni bodol yakarwi 41 family ni 109 voter Tipra Mothani bana romphailaikha. EM Boboranjan Reangni manjakmung bai bini twidulmung baino tinini o joining panda khlaijakha tei Tipra Mothani bana yapharwi lamsogwi naharkha Tipra Mothao phainairokno khabai khubai. Khakchangma tongo. Tini o Purbo Bandarima, East Bandarima, BC Khohao ni keha program o boro o chini IPFT, BJP akhe CPM ni yakarwi Tipra Motha o bubagra no hamyagwi phainai rok no puila o borok no aini kha bai khubai khe yachak sao, khakchangmo chubai la sao. Lai thangnai 4-5 bosor chwng Tipra Motha bubagrani twithemo bai Tiprasarokni hampandano twiye Tiprasarokni bobisotno uansukye chwng andolon khelaiha. Abo andolon khelaimo chini bsingyo pho, Tiprasani bsingyo phano swkang bsingyo tre tre buini party o tangye samung tangye tongnai phano tongo. Aroni pho tongdei tongdei brang tangye naimi brangni jeno bsiye Tipra Motha party ya khe, bo raja ya khe, chini bagwi le tre samung tangmani ma, leader kaham chwng nukya, modi khe brang phung siye, tini o Tipra Motha o brang phaimse. Army brang no chwng betha khe khakchai ma tongo. Brangni khaphang no brang bchi rwma bai khe brang bchiye phaimon bai ye. Chwng betha khe bujai ye, bujai ku ye twi maimoni koma phano wngya. Brangni jer bchiye brang phaimon bai se, brang no ang khakchangmo betha khe ma sao. Army bwskango pho chwng pala khe tanglainai. Joto chwng takhumku chini jati bungso chwng thaha khe kau baha lam baha khe chwng hinglainai. Boro jati sailaiya ye chwng Tiprasa ro joto community ni borok rokno chwng respect riye, man sonman twiye joto no chwng thangha khe yapri selema bar bar no chini bubagra thansa ni khorang bai khe ringye tongmo dio. Tini o thansa ni mario chwng phailaimo. Bari khe khakchangmani kau se. Army bwskang rok bo chini haba klauma tongkho. Jotokhon porjonto Tiprasa rok, bo ha ni bwsa rok, bo ha ni odhikar maya ha jora o chwng lorai khe thangni nangnai. Amo eta o chwng central o Delhi o je accord khemo Tripura sorkar ebong Bharat sorkar, akhe Tipra Motha o chini Maharaj bai khe je accord khemo, aborok pho tini jora pho implement khe ya kho. Aboni bai no chwng bar bar sai tongo BJP sorkar central o, state o pho BJP sorkar. Chwng sorkar no appeal kheo, nang Tiprasa rok no soi soi buimani hamya ma tong sing khe, Tiprasa rok ni development no jodi nang chongmi sing khe, kau bai moha sabka saath sabka bikas hiye kau samo bai wngya ye, samung bai sabka saath sabka bikas hini wngthok. Tini o nang je development ni kau samo, tini nok rimo, twi rimo, lama rimo no chwng nukye tongo. Nok rimo broni chio nok riya. Central government ni scheme chio PM Awas Yojana ni chio. Lama bron chio mai tong chwng khe PM Sadak Yojana ni chio se chwng maio. Erpore nini twi bron chio mai khe Jal Jeevan Mission central scheme chio maio. Khe state government aswk Tripura sorkar Bharat Sarkar tio rang bangma twi tongo, 32,000 koti lai thanai ortho bosoro bo nang twi tongmi chikhe. Tripura o ADC elaka o bibhinno kuna kuna o lama tuma chaya wng tongo, twi ni bebosta chaya wng tongo, school kaham kwrwi tongo, norok bo nuk khna sikna. Tini o BJP khe tongnai, IPFT khe tongnai pho nuk khna, sorkar o tongnai pho. Hinba brang moha pho aboni samung tangmaya. Aboni bai chwng dukho o chini hamsa rokno chwngno bodi khe thwngwi tongmo, rajniti bai khe thwngwi tongmo. Aboni bai se tini o chwng jotono thang ha phaidi chwng chini maithaino chwng salaiye chini maithaino sina man bai chwng ek khe thang ha khe onai ye chwng kha. Tini o CPM aswk bosor rajotwo khe thangye ADC o oncholo pa khe ulta yakung chwngno kha khui nangye, yakung buphai khui nangye, ain bai khe pa kha khangye, moha pho chwng khela maya ADC o chwng 5 bosor phaimo, chini experience chwngno moha pho samung tangmani khomota kwrwi rwo. Chini ro o 37 khan bill ADC o council o pass khemo Tiprasa rokni hampanda o. Tini land bill phoindi, customary law phoindi, jater jat chini bill state o chini pending tongo. Aborokno chwngno implement khe rwmi sing khe se Tiprasa ni hampanda le manya. Chwng ro hampanda sabka saath sabka bikas hingmo bai le bikas wngmaya. Amo ya update rokno chwng silainai nango. Aro mi bwskango pho tak alliance wngmani kok ma chwng khlaiwi tongo. Alliance wngwi phano chini dabi le chini dabi no tongnai. Alliance wngmi hiye chwng brang bai pal wngye tre chini dabi pau thanma abo ya Tipra Mothani ideology. Chwng IPFT dikhe BJP rok bai pal monchio IPFT Tipraland kwrwi thangma dikhe le chwng Tipra Motha o le bo dikhe le wngmai naiya. Aro bai chwng jotono sao Tipra Motha gboima samungo tang tongo, Tipra Motha gboi samungo no romwi tang thanai. Ang bo tre bisi kau saya, chini je phainai rokno tre waiha khakchangma kau saya, aini kau rok nongtha ha, etao chwng chini program o thanglainai. Ang no ha, total tini o chini thio joining mo, jeta bastob kau se, kuno fake ya, keha pho chini 100 jona ang thio 400 jona hi chwng saya. Chini ro o IPFT ni sio dalok ding thang bai chwng ro o IPFT ni poribar khe bwsa poribar chwng ro wng khe kha omo kwrwi kha, BJP ni wng khe kha omo kwrwi, are pho IPFT, BJP, CPM ni miliye. Boro o total 41 family ni 109 voter tini o joining khe o. Khe boro chwng talsa tongye clear khe mingkha amo IPFT ni msa, BJP ni msa, CPM ni msa aboni khe khe mingkha amo. Khe bo brang chwng bai phaimani karon to brang tai pho chini bukhu ai binchi o chwng naha. Mang bai brang ma phai, mang bai chwng bai pal o. Brang clear khe brang ni bukhu se samo chwng. Ai bari khakchangma ma tongo. Khe bodei no tre bwskango pho chini ta tini o tre jaga o pho joining daily daily se chini joining tongo. Ta uchih naising para o prai 1000 ni upor joining nai. Khe bodei khe se chini, bodei khe se salbwi bawi tongo. Ang bai bwskango Tipra Motha khlai nai. Chwng sisao je kuno babai Tipra Motha sorkar kanai ebong chini je chukti tongmo abo bo implement khe rinai. Bo swkno ang kok sanai, hambai. Jotono phai saja kaham. Tini bo somoi bo jora o chwng joto bo Tripura Mothano chwng kha sukye, kha tongye phainai joto rokno pho phai kaham riye jotono khakchangma yaphai phio. Akhaini mma mpha takhuk bukhuk elaka phainai joto rokno pho ani khakchangma yaphai phio. Tini o chwng oro join khe phaimo le bandari mani wngye tre tre kwbangmani wngye chwng join khe phaimo le. Tini o kehano chwng din saye, kehano sok thangye, kehano naisle chwng phaimani kok ya. Joto se chini IPFT o tongnai tang chwng pal takhuk rok pho joto kaham no sambo ye hamya ma mungha khemo kwrwi. Aro pho khatungye bo pho chwng tang khe nai nango hingye chini jati ni bo chini tribal ni bok ye rok kha khiye tangmano chwng nukmani bok panda o. Khatungmani bok panda o je jaga o pho rok kha khiye samung no tangye khe tongnai ha tongle chini bubagra hingye chini khaphang bai khe chungye bono chini tribal ni bok ye chini jati ni bok ye chwngno rok kha khe male bono wngkha hingye khaphang bai khe chungye naini tongye phunai ha IPFT o tongye naini tongding tongdi chungye naini bari khe kaham khe aini wngkha bai khe ma tongmani bok panda o. Tini o chwng bandari ma hoite o chwng join program khe wng phaimo le, bodei khe khatungmani bo e chwng phai sei. Aboni khumui tre tre chini bangma chini houhgra bai khe chwng salaima kokma rok tongo. Abo kokthai no le chwng to sasingya nang yago chwng kokma salainai. Akhwlai abo joto rokno ada bai le siya khe no. Girisa sokthai bai bebo tongnai, aro wngkha takhuk rok, bukhuk rok, buma rok, bupha rok. Nang joto ni saka o khoma saio. Aro chwng kokma kaham bwskango chwng khnaye. Twi salaini ba upanda o jati o, akhe chini tribal mano o hamya twi salaini ba upanda o chwng je khe samung kaham tang yoknai, twi yoknai hwnma mano chwng chunglaiye nailaiye. Jeba samungo chwng himthio yapri baha, wngkhu thangha, yak thangha khe bekhe himnai hwnma mano chwng chesta khainani ba upanda o se tini bo jora o nani bwskango phaiye ang tini o chwng join wngphaimo le. Tini o bo kok tei ang kokma bangma sasiya, bo se sai aini kok bono paikha.